Солкет! Жалпы сіз халықпен біргесіз ба? Кен біргеміз. Жаңгөзен халықпен біргесіз ба? Бар халықпен біргеміз біз. Мына деген интернет деген айтып жатсыңдар қазір. Қайда? Мен интернет жоқ. Қараңыз телефоныңызды. Бұрышым десе интернет тағдатам. Сіздер мына құдіретіңіз жоқ біз интернет айрат. Халықпен бірге болыңдар қазір. Е, жігіттер! Жаңгөзен деген жігіттерді сыйлайық. Анда мына бір анда мына шыққан белсенділер бір жерге жинап алып бірне ақанабай. Біздер самый главный Жаңгөзенді халықпен біргеміз. Біргеміз. Қолымызда телефоннан басқа ештеме жоқ. Кімге қарсылық шығып тұрсыңдар сендер? Вы против народа! Вышли сюда! За копейки работаете на этого Назарбаева! Почему? Потому что они народа боятся. Боятся? Они народа боятся. Мы власть, а не они. Мы власть, а не просто. Народ является хозяином власти.
хозяином земли, хозяином нашей Родины. Мы вас емыз, мы үлкен адамын, пенсиядағы, жетеді қалданында бас емыз. Бас сұрдың, ағызы.